11 conseils pour diminuer les ronflements. Ben, éviter le surmenage, éviter le manque de sommeil, ça peut briser en quelque sorte ou perturber l'architecture du sommeil. Et dans ces moments-là, le corps se relâche au complet et ça peut, dans certains contextes, ça peut provoquer des ronflements. Demander un dépistage de l'apnée du sommeil. La cigarette, le tabagisme, ça augmente le risque de ronflement. Perdre du poids, parce qu'au cou, ben, si on ajoute du tissu adipeux, ça peut avoir tendance à comprimer et favoriser le ronflement. Éviter l'alcool, ça fragmente le sommeil profond qui sera différent et peut-être qu'il y aura un relâchement plus grand de la musculature notamment. Éviter les repas copieux en soirée. Tenez compte des médicaments. Les médicaments peuvent perturber le sommeil. Congestion nasale, c'est une évidence. Modifiez votre position de sommeil. Si vous dormez couché sur le côté, vous allez probablement moins ronfler.